Songphung Presbytery Golden Jubilee Media and Documentation Team hin mimal phabep interview ga kibol in, tuni phat na jong hi, ka koma ding Pu Lutthang Singson, ama hi, interview hilou a houlimpina phat chomkhat iga nei diu hin, ana ve jousen jong iga het diu chu Pu Lutthang Singson hi tua Jubilee, Golden Jubilee iga man na diuva lapi Jubilee ni loupi la eisutpeh pau hin, amasapen in i Pakai Jesu Christa le Media and Documentation Team thalheng in chibai kahin boh in ahi. Ka kipah e, chibai kahin boh cheh e. Tuni phat na hi phat chomcha hiche Jubilee lapi ahung doh dan hi, iga houlim khom diu hin, amasapen in Pu Lutthang hi ga dong ing kating, hiche la tampi Presbytery in, la sutna hung kitetna khat hung ahi in, hiche a hin nangma la sem Jubilee ni loupi ti hi, Jubilee lapi dinga hung lhen hi, thudol a hi nangman, kipa thu naga sei nom am? Nge, ka kipah in, chule, la kisem dan hi, neokhat ga sei nom in. La dang jong hi, ka thanopna pen chu, thil dang dang sanga hi, la tamtah in kisem in, chuna chunga hi, kei a hi select, hung kilhen doh thei pa hi, ka kipah in hi, amasapen in. Chule bana la ka sem dan hile, keima hin hetna chihna thepna um pon. Hiche la Jubilee, kiman masatna hin, gollhang chapang cha kana hi in. Ale tua khang hung che chen, Golden Jubilee hung kiman kit phat na hin, ka chate gollhang um kit tan. Chu ka vet le khang hung kikhel behseh ka sa in. Keima mimal a imacha hetna thei, thil ga bol ding, ka nei pon. Hiche lai tah chun kei jong, hiche khotina hi, upa pu na hin phong in, ka upa pu, upa Selen in. Akho kho a Jubilee di het jing na dinga, la bol nom ma hile. Bol thei hi ti, sem thei hi ti hin sei phat chun kei jong ka kipah in. Hiche nikho a kon chun ka lunggel in, la kai khat hung in. Akai hi ache, ti chun um um jeng in, athu mal vang chu hung hi lai. Hichu kong, hita chu, u jen jun a chu ka sa jeng le ipi la kihelou. Hichu chomkhat jou phat athu hung um kit na hile Jubilee thu hi hung hitan. Jubilee da hung ging kit tai, ni loupi chu hung lhung kit tai ti hi. Keima thepna hi pon, hiche la chu ahung ging in, akai jouse jong ta chun hung um in. Hiche chu ken jong, Pathen songa, hiche la chu, solfa puma chu ka sut jing a hile. Akai ho chu hung doh in. Hung doh phat chun kong office langa submit ding kati le, ka loinu hin, song lel in, bol da tan jo tin na kisuh jum na ding hi tin. Ahipoi a, ti ka thot lou a hile, Pathen toh ka kikah a ken ka kisuh cham ding hi, aman, ei ngansi hinte. Eiho, keiho, Songbung Presbyterian houbung sunga hi Jubilee, Golden Jubilee man a dinga la hi. Kei a, kei hi eimanchah hinte Pathen in, ken vang imacha ka nei poi. Hia chun ka bol lou, ka thot lou a hile, hiche la ka sut lou a hile chun themmo ka chan ding hi ti chu nasatah in, ka kigel lhan. Kong ta chu office a ka submit a le ama hon, hin sanpi jing ka kipah behseh jing in. Hiche la chu tua jong hi, ka lunga hi ging, ging, ging jing ahin. Hia kei le le ka hi pon ka insunga jong khu ka chate toh, ka jite toh, ka sa jing u hin. Keihon ka het gam u hitan. Pathen lungsetna hi, hiche Pathen in Songbung Presbytery te nasatah a la hi eipe uve. Eipe u hi ti hi, aphut chena ka ga sei hi. Kipa ume la ahung semdoh dan ho jong akai chu, ahung masa, anunga chu athucheng ho ahung e ti chu iga ngailhah uvin, kipa um mong mong in aman jong hiche Pathen a kona mong mong Jubilee dinga aga sei bang in neipin jeng jong jachat um inte, jole, jachatna thil ho hung inte tia ana sei vang chun aman jong Pathen a kona hi mong mong dinga ana tahsan chu tua hi Jubilee lapi a ihung nei diu hin kipa um mong mong in, eile aban hin dohna khat ga nei beng kating la himhim hi, hiche Jubilee la tilou hi la dang dang nana sut um jeng tam? Masanga chun ka gollhang til lai in, la chu ahung ji nan ahivangin, hiti lou, hiti behseh hin, kiphong tah in, open tah in vang ka bol pon ahivanga, ka sundoh deh pon. Khat khat vang ha ging jin ahivang chu jouse chu ka sumil tan. Ahivanga tua pa vang hi nasatah a hung ging ahin. Ka sumil theilou khop ma um ahin. Ajeh chu ka kisong lel jin. Hijeh chun la vang chu ana hung ji nai. Ka lung a hin akai dan ho hi. Ahivang chu ga het thei lom in vang ka sundoh poi. Tu chung pa vang hi het thei lom a ka sutdoh. Ahi chi bou hi hinte. Hila masapen hung di dan hi na. Tua pa hi. Kipa um e, masapen Golden Jubilee lapi hi aman hung sa in, ana sutlha lou bou chu hin, la kai hen lang, la thucheng ho jong hi ahung ji nai ti chu iga ngailha uvin. Join ga sei bang uvin, ama la hin sem pa le a insung mite hin ina jong asa jing u hitan, houbung miten jong, houbung tin kichu hitin, Jubilee ni teng jong asa thei cheh dingin, Presbytery PYF ten hiche hi recording hin bol uva, houbung tin, mimal tin in jong ina kichu diuvin, iga kitem uvin, kipa um in Pathen in tabang ta nahin mancha a, Golden Jubilee lapi nangma mangcha Pathen in eipeh jal uvin, Pathen chunga le nangma chunga jong kipa thu ka phong kit in ahi. Sei bang uvin, nangho jong insunga nana sah sah jiu hitan, hiche la hi, hoilai pen, abona hi nang sut hin, na ngainom cheh ding tahsan um in, tunia hin khatvei lele, chang khat ham hilou le thunon ham hi, nei ga sahpeh leu chun, ti ka nom in, hichepa chu, khatvei lele, ga ngailha u hite. Chang khat le thunon hin sang hi. Jubilee da ahung ging kit tai, ni loupi chungnung Pathen in eipui lhung tauve. Houbung miten lungkitoh tah in Pathen vahchoi ju te i o nei sun un. Che jing u hite lungkitoh tah in, ngailut khotona nei jing u te. Von Jubilee ahung lhun kahsen, pang det cheh u te i houbung sung u hin. Kipa um e, la ngei tah hin, ama jong la sun them lele pon, la sa them tah jong hin, chuchu houbung miten, ga sa cheh diuvin, thei diuvin eihon pan hung lou hitin, Pathen in jong, nangma jong nama pui jing hen lang, avahchoi la sa, semna ho hen lang, vahchoi la kin, la sahna kin bolna ho in jong, nahin mapui jing hen ti chu, ajona pen a ga sei nom hen lang, chan chu tunia media le documentation team in, tu chunga Jubilee lapi, Jubilee ni loupi, hiche hin sun pa, Pu Lutthang Singson iga kihoulimpi nau phat chu, hichan chu hung hitante, kipa e. Kipa e.